kena ki. Ez nêşeno bikirî. Ti xo rê kerdê hedre, Îzmîr berdê, ayna winî bî ki. Ez nêkeno hedre. Mehmed, mi halê, na rî gurto to ra, na bîya soro nerî. Wellahî. Mehmed, veng nêkeno. Çiya, veyva to? Bîya stora nerî? Cemîle Xan. Cemîle Xan. Yanî doğrusu hiç ti ju veyva to geçim nêkena. Wellahî, bara kibir racan. Kibir racan racan. Acıktım. Ti bî veyşo? Bu Zazakî qisey bik, ez to bêrî ke. Şo kibir ti ver racan, bê ma şim. Unu metre ku, wa metre ku. Ha. Ya. Sawa mîz keno xo bin. Mîze? Xanê ya bero ku mireno yeno veynaro. O winî. Sawa çim al ti mar vese ma rê xeber biz ma yem. Ha. Çim al ti kena bimro ma rê xeber biz. Baran. Lajim bo mi ra, ti Zazakî qisey bik, lajê xo rê paro gird dano. Ho to rê, bo mi ra. Parê pojin. Poj xatî. Ne çend ra? Poj xat. Ti da Zaza qisey bikirê? Aferin lajim. Hebê tiya. Tawa nêbeno. Nîyo ti darê mi, wardîyo darê mi? Tu wardîyo darê mi. Mo mal tekar, mal. Mal. Baran. Hebê tiya lajim. Hebê tiya. Çend tenê çi embazê tu ê? Çar. Çar tenê? Tu rê embazê to rind ê? Namê mahlim de. Namê mahlim de to çiç o? Hatice Erkan. A keyneka to rê rind a, namê ey çiç o? A keynek, tu dî a keyneka ti nan danê ci, şeker danê ci. Namê ay. Ha, Miyase. Miyase ra? A to rê bo rind a? Miyase gitti, Hatice geldi. Nê, nê, ju keyneka wardêk embaza to esta. Ha, namê ay çiç o? Nêzanê? E, bo ti fina tirkî vanê da. O zaman para nêm biz. Ebê tiya. Vaz nêdano. Ala oro latîna ha. Ebê. Hatta keberê gulik vanê. Nena, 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 mina, nena. Kar vatê? Qîrê, qîrê. Berfîn a? Tam, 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 tam. Xerikina mi dana. Waya Baranî? Na vano bê ay, tu inşallah. Vallahi. Rojê camê mi kişena, mi çikina. Ne, ne meters. Ma tembê karda. Mi ci rê, bo mi ra, mi ci rê ju bluz girot, mi va marda mina geçim bik. Mi va ti geçim bikirê, bo geçimî jona etek geno. Va tamam. Ne, ne. Va a lew to dest ra, mi ti jî lew mi dest ra. Tamam. Ne nano to dest, ne nano ay dest ro.